ʻIa ora na te mau taeaʻe, te mau tuahine, tō tātou fārereiraʻa i teie mahana ʻāpī nei. Māuruuru i te Fatu, i te hōroʻa faʻahou mai, teie nei taime nō mātou, te tuatāpaparaʻa i tā ʻoe parau. ʻIa haʻamāuruuruhia te Atua nā mua roa, tei arataʻi mai ia tātou i roto i teie nei pū nei, te reo o te tiʻaturiraʻa. ʻIa ora na atoʻa ʻoutou, tei hōroʻa mai tō ʻoutou taime nō te tuatāpaparaʻa i teie nei parau, ʻia nehenehe ā ʻoutou e fānaʻo faʻahou mai i te parau a te Atua. ʻIa ora na te parahi atoʻa ra i tō ʻoutou mau ʻutuāfare, ʻa faʻaroʻo noa mai ai, ʻia maitaʻi ʻoutou i teie mahana ʻāpī. Tae noa atu i roto i te fare tūtūraʻa maʻi. I roto ānei te fare tāpeʻaraʻa, ʻUtania, ʻaore rā tātūtū ānei. ʻIa ora na, ʻia maitaʻi atoʻa ʻoutou i roto i te vāhi tā ʻoutou e pārahi nei, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou. Tae noa atu ia ʻoutou atoʻa e faʻaroʻo mai ra, mai niʻa mai tā ʻoutou mau roro uira nei, internet. ʻIa haʻamaitaʻihia ʻoutou i teie mahana, i roto ā i te Fatu, ʻia ora na tō tātou fārereiraʻa. ʻOutou atoʻa, tē tae atu i teie nei mau haʻapurororaʻa parau, ʻia maitaʻi ʻoutou, terā vāhi, terā vāhi. ʻA faʻaroʻo noa mai ai i te parau a te Atua, ʻia ora na i te fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi ʻāpī. Rotopū ia tātou i teie nei mahana nei, te ʻorometua Freddy, ʻia ora na tō tātou fārereiraʻa i teie mahana ʻāpī. ʻOia mau, te tuahine Ana, ʻia ora na maitaʻi tātou i teie mahana ʻāpī tō tātou fārereiraʻa, tae noa atu i te ʻorometua Manate, tae noa atu i tō tātou taeaʻe Mauna, e tae noa atu i tō tātou mau taʻata tupu, mau taeaʻe, mau tuahine e faʻaroʻo mai, e tātou pāʻatoʻa, i roto i te faʻanahoraʻa, tuatāpaparaʻa i tā te Atua parau, i te tumu parau tei hōroʻahia mai nō te hepetoma, ʻia ora na tātou, ʻia maitaʻi tātou, i roto i te aroha o tō tātou Atua. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, ʻia ora na atoʻa ʻoe, ʻia ora na atoʻa ʻoe ʻorometua Manate, i roto i te aroha o te Atua, māuruuru. ʻIa ora na mai, ʻia ora na maitaʻi, Mami Ana, tae noa atu tātou pauroa tei faʻaroʻo mai i te faʻanahoraʻa tā tātou, ʻoaʻoa rahi tōʻu ʻāʻau i te fārerei faʻahou ā ia tātou, nō te ʻāparauraʻa hoʻi ia i tā tātou nei haʻapiʻiraʻa, e ʻia riro atoʻa tō tātou Fatu, nāna ʻoia e arataʻi ia tātou i te roaraʻa o teie nei tuatāpaparaʻa. ʻIa ora na atoʻa ʻoia i tō tātou mau feiā mātaʻitaʻi nei ia tātou, tae noa atu i te faʻaroʻo mai ia tātou, nā roto i te mau rāveʻa o te reo o te tiʻaturiraʻa. Māuruuru ʻorometua, ʻia ora na, e Mauna, tae noa atu ia Valencia, ʻoutou atoʻa tē tauturu mai nei i te haʻapaʻoraʻa tā tātou pitopito, nō te haʻapurororaʻa i te parau a te Atua, ʻia nehenehe te mau taʻata atoʻa ʻia fānaʻo, ʻia maitaʻi atoʻa ʻoutou i roto i tā ʻoutou nei ʻohipa. ʻIa ora na atoʻa ʻoutou, te mau ʻorometua atoʻa, terā motu, terā vāhi, e terā vāhi, ʻia maitaʻi i te aroha o te Atua. Mai te peu ē, e uiraʻa tā tātou, ʻaore rā te tahi mau manaʻo faʻaitoito ānei, mau manaʻo haʻamāuruuru ānei, teie mai tā tātou niuniu, 40 45 59 60, i niʻa i te Facebook, ʻaore rā YouTube, i te Centre Média Adventiste. Te mau tiʻaʻau o te Fatu e tae roa atu i tōna hoʻiraʻa mai. Te tumu ia nō tā tātou parau nō teie tuata ʻāpī, teie hepetoma, e haʻapiʻiraʻa iva tā tātou teie hepetoma. Tā tātou ʻīrava tumu, tē ani nei au ia ʻorometua Freddy, ʻia taiʻo mai tā tātou ʻīrava tāmau. Māuruuru. ʻOia, māuruuru maitaʻi tuahine Ana, tā tātou ʻīrava tāmau nō te hepetoma, tei roto ia i te Ruta, pene 12, e te ʻīrava 15. E tē nā ʻō ra, e ʻua parau atu ra ʻoia, ʻoia hoʻi ʻua parau atu ra Ietu ia rātou, e ara ia ʻoutou i te nounou taoʻa. Rahi noa iho hoʻi tā te taʻata nei taoʻa, e ʻere hoʻi tei taua taoʻa nāna ra tōna ora. Terā ia tā tātou ʻīrava tumu nō te hepetoma. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua. Hou tātou haere atu ai i mua tā tātou tuatāpaparaʻa parau. Tē ani nei au ia ʻorometua Manate e faʻaoti mai tō tātou pureraʻa ʻōmuaraʻa. Māuruuru. Nā reira, tē pure ra tātou. E tō mātou Metua i te raʻi teitei, hanahana rahi tō ʻoe i teie mahana, nō te mea e rave faʻahou mai ia mātou, tō ʻoe mau tāvini, tae noa atu i tā ʻoe mau tamariʻi, tei faʻaroʻo mai ia ʻoe, nā roto i teie nei haʻapiʻiraʻa tāpati, tā mātou e tuatāpapa nei i te roaraʻa o teie hepetoma, e ʻo tā mātou atoʻa ia e tītau manihini i te mana o tō ʻoe Vārua Maitaʻi, nō te arataʻi, nō te haʻapiʻi, nō te faʻaʻohipa mātou i te reira mau haʻapiʻiraʻa i roto i tō mātou oraraʻa. Nā ʻoe ïa e tīaʻi, nā ʻoe e pāruru, e nā ʻoe e haʻamaitaʻi mai ia mātou pauroa, tei ʻāmui mai, e tae noa atu tō ʻoe mau tāvini i muri mai te mau pitopito atoʻa, nō te faʻatere atoʻa atu i te ʻevaneria mure ʻore tā ʻoe i roto i teie nei ao. Nō reira tā mātou ia pure, fāriʻi mai, e faʻaʻore mai tā mātou hara, i pure mātou ia ʻoe nā roto i te iʻoa o Ietu Metia. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi ʻorometua Manate. ʻOrometua Philip, e nehenehe ānei ʻoe e review riʻi mai tā tātou mau haʻapiʻiraʻa i tuatāpapa mai i roto hoʻi i te roaraʻa o teie hepetoma? Tē parau ra i ʻō nei, e ara ia ʻoutou i te nounou taoʻa. ʻA tahi roa, te hara mātāmua rahi aʻe. I muri mai, te faʻaʻinoraʻa i roto i te pūhapa, te ʻāʻau o Iuta, tae mai ai tātou inanahi nei, Anania e ʻo Tafira. ʻOrometua Firipi. Mea. Firipi. ʻOia, māuruuru maitaʻi tō mātou tuahine, tuahine Ana, nō teie uiraʻa, aniraʻa, ʻia review atu i te mau manaʻo rarahi, ʻia au i te tumu parau, nō te taʻatoʻaraʻa o te hepetoma, mai te mahana mātāmua e tae roa mai i teie mahana. Te upoʻo parau, tē nā ʻō ra, e ara ia ʻoutou i te nounou taoʻa, e te haʻapāpū ra Ietu, i roto i te ʻīrava tā tātou i te iho nei, i te nā ʻō ra ē, e rahi noa hoʻi tā te taʻata nei taoʻa, e ʻere hoʻi tei taua taoʻa ra tōna ora. E te haʻamanaʻo atoʻa ra tātou i te tahi ʻīrava atoʻa i roto i te Mareto, ānei, Mareto, pene 8, ʻīrava 36 e 37, e? E te parau ra paʻi Ietu ē, ʻeiaha paʻi, ʻeiaha e haʻapuʻe tā tātou taoʻa ʻia rahi i roto i teie ao. Nā, i roto i te Mareto, Mareto tei ʻō mai te Ietu i terā ʻīrava, Mareto pene 7, e ʻīrava, Mareto pene 7, e ʻīrava, fātatari hōʻē ā tō rāua taʻiraʻa, hōʻē ā tō rāua manaʻo, tei roto i te Mataio, ʻia, i roto i te, tei roto i te Mareto, pene 8, ʻīrava 36 e te 37. Tē nā ʻō ra, e aha tā te taʻata nei faufaʻa, ʻia roaʻa iāna te taoʻa o teie nei ao, ʻia ʻere ʻoia i te ora. E aha tā te taʻata nei e ʻore e hōroʻa, e hoʻo i tōna iho ora. Fātatari paʻi hōʻē ā manaʻo e hōroʻahia ra i ʻō, e tae mai i teie poʻipoʻi, mā te haʻapāpūraʻa ē, ʻaita e faufaʻa ʻia nounou i te taoʻa, nō te mea e ʻere te rahi o te taoʻa e noaʻa i te hōʻē taʻata, e pāpū ai ʻōna i te parau nō tōna ora mure ʻore. E te manaʻo tumu i roto i te haʻapiʻiraʻa tā tātou, te parau ia nō te nounou. Nounou taoʻa hoʻi te parau i roto i te upoʻo parau, e tāpeʻa mai rā tātou i terā manaʻo i roto i te reira parau, te parau ia nō te nounou, e te fifi e roaʻa tā te nounou e hōroʻa mai, i roto i te mau manaʻo mātāmua e hōroʻahia ra, i roto i te ʻōmuaraʻa o te haʻapiʻiraʻa tāpati, tē nā ʻōhia ra e te nounou, ʻia topa anaʻe tātou i roto i te nounou, e nā hea rā, e topa ia tātou i roto i te haʻavare, i roto i te ʻeiā, e faʻahope nā roto i te taparahi taʻata. E te taʻa ra ia tātou ē, nō te haʻapāpū mai terā i te fifi o te nounou, e terā tōna auraʻa, e arataʻi ʻōna i roto i te haʻavare, i roto i te ʻeiā, i roto i te taparahi taʻata, te huru mau o Tātani, e hiʻo tātou i roto i te Ioane pene 8, ʻīrava 44. E parau Ietu ē ʻo Tātani, te tiaporo, e taparahi taʻata ʻoia, e metua nō te haʻavare, mai te mātāmua mai ā. Te reira ia te fifi, e te fifi, e te tumu o te nounou, ʻo Tātani ia. Nō te mea, ʻua hinaʻaro ʻōna e haru i te tiʻaraʻa nō te Atua, ʻaita ʻōna e māuruuru ra, ʻia ʻite tā te Atua e hāmani mai, mea poietehia ʻōna, tē vai ra tā te Atua faʻanahoraʻa nōna, nō te ʻoaʻoa taʻatoʻa e roaʻa iāna e a muri noa atu, i te roaraʻa o tōna fāriʻiraʻa i tōna iho parau, mea poietehia ʻōna e te Atua te poiete, ʻeita e nehenehe e taui, ʻeita ʻōna e nehenehe e riro mai ei Atua, mai te Atua tei poiete. Māuruuru, terā, ʻua nounou rā ʻōna i terā tiʻaraʻa o te Atua, ʻua hinaʻaro e haru i te reo. E te ʻohipa atoʻa ia tāna i rave i niʻa iho i te taʻata nei, te tītiriraʻa e mono i roto i te taʻata nei, te reira atoʻa tāna manaʻo i tuʻu i roto i te taʻata, ʻia faʻahinaʻaro paʻi te taʻata i te tiʻaraʻa o te Atua iāna i parau atu ai, ʻia ʻamu noa atu ʻoe, e riro ʻoe mai te Atua atoʻa ra te huru. Roto atoʻa te taʻata, ʻua tae mai te mau fifi atoʻa, e tē faʻaʻitehia ra te mau hiʻoraʻa paʻi tā te haʻapiʻiraʻa tāpati e hōroʻa mai ra, nō te feiā e topa i roto i te reira fifi, e ʻino tāna e faʻatupu i roto i te oraraʻa, i roto i te oraraʻa ʻutuāfare, i roto i te oraraʻa tōtaiete. Te parau ia nō ʻĀtana, i te taime, i muri noa aʻe i tō ʻĪteraʻera faʻahiʻaraʻa, tō te Atua faʻahiʻaraʻa ia Ieriko, te ʻaroraʻa i muri mai, mea haere e ʻaro ia terā fenua i tō ʻai, parauhia atu ra, ʻaita e vavai haere te taʻatoʻaraʻa, te tahi noa ra mau taʻata i te haereraʻa atu, ʻua pau rātou, e te tumu, nō te mea i roto pū ia rātou, tē vai ra te hōʻē, ʻo tei haru mai i tā te Atua. Tā te Atua mau tauihaʻa, tā te Atua ʻārio, tā te Atua ʻauro, tā te Atua i faʻataʻa, e ʻia faʻataʻahia te reira nā te Atua, ʻua nounou atu. ʻA tahi e hiʻoraʻa, e te piti o te hiʻoraʻa i hōroʻahia mai, nō terā te hiʻoraʻa ia o Iuta, e te toru o te hiʻoraʻa, te hiʻoraʻa o Tāfira, ʻoia manaʻo ra, i roto, ʻua nounou tō rātou ʻāʻau i te mea tā rātou, i te mea e au ʻia hoʻi mai i te Atua ra, ʻua hinaʻaro atoʻa rātou e tāpeʻa atoʻa mai nā rātou. Te reira ia tā tātou i ʻō mai. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. Teie mau parau faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou i te hepetoma tā tātou i haere mai. Teie mahana e haere ia tātou i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati. Te parau ia nō te upoʻotiʻaraʻa i te nounou. Te nounou, hōʻē ia ʻohipa i roto i te ʻāʻau, mai te mea ra, e tē vai nei terā mau ʻāʻau teitei ānei, ʻāʻau miʻimiʻi. E aha mau tē ʻitehia nō te reira, e faʻatupu atoʻa te reira i te pohe, ʻaore rā, e te nounou, nehenehe e parau ē ʻē, nehenehe atoʻa e parau ē ʻaita, nō te mea, upoʻotiʻa i niʻa i te nounou. ʻOrometua Manate. Māuruuru maitaʻi Māmī Ana nō teie uiraʻa nā tātou. Tē faʻaʻite-rahi-hia ra tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati ē, te upoʻotiʻaraʻa i niʻa i te nounou. E ui atoʻa ia tātou ē, ʻia nounou anaʻe tātou, tē vai ra ānei te tahi mau maitaʻi, te tahi mau upoʻotiʻaraʻa? ʻUa ʻite tātou ē, tē vai ra te maitaʻi i roto i te hiʻoraʻa a te taʻata. E parau tātou ē, e maitaʻi ānei te taʻata nounou taoʻa? I roto rā i te parau a te Atua, i roto i tō tātou oraraʻa i te pae vārua, tē faʻaʻite huʻahuʻa ra ʻo Ietu ia tātou nā roto i tā tātou ʻīrava tāmau, e ara ia ʻoutou i te nounou taoʻa ra. E tē faʻaʻite atoʻa ra ia i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, te mau feiā atoʻa, tē vai ra terā nounou taoʻa i roto i tōna ʻāʻau, e ʻore ʻoia e ō i te pātireia o te Atua. E aha ia tōna auraʻa? E faʻaʻite ra ia tātou i teie mahana ē, teie tumu parau, teie manu tā tātou e piʻi nei te nounou, nō te mea, e faʻatupu ʻōna mai tā ʻorometua Freddy i faʻaʻite iho nei, e faʻatupu ʻōna te ʻeiā, te taparahi taʻata, te hinaʻaroraʻa ʻoe i te tahi atu mau ʻohipa e ʻere roa atu ʻo ʻoe te Fatu. Nā te reira e taparahi iā ʻoe, nā te reira e vāvāhi iā ʻoe, e nō te arataʻi iā ʻoe i te pohe mure ʻore. Nō tātou rā i teie mahana, mai te peu ē tē faʻaroʻo mai nei tātou i teie nei faʻanahoraʻa tā tātou e tae noa atu i teie tumu parau, e rave noa hoʻi tātou te mea tā te Pīpīria e faʻaʻite ra ia tātou. Mea maitaʻi ānei, ʻaore rā ʻaita. Tē haʻapāpū ra te Pīpīria ē, e ʻere roa atu te nounou taoʻa i te mea maitaʻi. Terā rā, e tuahine Ana. Nehenehe ānei tātou e parau ē, Te auraʻa, eʻita ia tātou e nehenehe e riro mai ei taʻata taoʻa. ʻAore rā, e parau tātou ē, ʻia taoʻa-anaʻe-hia te taʻata, e hara ia, ʻaore rā, e fifi ia. Tē faʻaʻite ra te Pīpīria ē, e ʻere roa atu te taoʻa i te fifi. Tō tātou rā hinaʻaro rahi i te taoʻa, ʻo tei parauhia i te nounou. E aha te nounou? Te nounou, faʻahinaʻaro ra ia ʻoe i te tahi ʻohipa, e ʻere roa atu nā ʻoe, e i roto ia i tōna faufaʻaraʻa o taua taoʻa ra, e faʻariro ʻoia iāna ei atua, ei ʻohipa hinaʻaro-rahi-hia. E te parau ra te Pīpīria ē, ʻo te Atua anaʻe tā tātou e ʻia faʻahinaʻarohia. Eʻita tātou e nehenehe e faʻahinaʻaro terā mau taoʻa. ʻUa pūpū ra te Atua i teie mau taoʻa i roto i tō ʻoe rima, nō te haʻamaitaʻi iā ʻoe, tae noa atu e haʻamaitaʻi ra i tō tātou taʻata tupu. I teie mahana te taʻata nounou taoʻa, e haʻapaʻo noa ʻōna iāna iho. Nō reira ʻo Ietu i parau ai terā parau, e ara ia ʻoutou i te nounou taoʻa. Eʻita te Atua e ʻōpani ra ia tātou, e ara rā, e haʻapaʻo maitaʻi rā tātou, ʻia ʻore tātou e topa i roto i te herepata, ʻaore rā te tahi mārei. ʻUa ʻite tāua ʻo vai te taʻata i ʻōmua i teie nei ʻohipa, ʻo te nounou taoʻa. ʻO Rutifero, ʻo ʻoe reira. ʻOia ia te taʻata mātāmua, te merahi a te Atua, i faʻatupu ai teie nei ʻino i roto i tōna ʻāʻau. Faʻahinaʻaro atu ra ʻōna ei faito i te aro o te Atua. Mai te reira atoʻa tātou i teie mahana. ʻIa ʻore tātou ʻia hara i mua i te aro o te Atua. ʻIa ʻore tātou ʻia haʻa atoʻa i te faʻanahoraʻa i roto i tō tātou oraraʻa tōtiare, i roto i tō tātou oraraʻa ʻutuāfare, e tae noa atu i roto i tō tātou oraraʻa tāviniraʻa i te Atua. E parau faʻaara teie nā Ietu ia tāua, ia tātou, te mau feiā faʻaroʻo, te mau tamariʻi nā te Atua. Nō te mea, te nounou taoʻa, ʻua riro ʻoia mai te tahi ʻītoro terā. Mai te tahi faʻanahoraʻa o te Atua, o teie mau taoʻa, o tō tātou ia Atua. Nā te reira e faʻaʻite ia tātou ē, ʻaita hōʻē e faʻanahoraʻa e nehenehe e rave i roto i teie nei ao, maoti rā te parau nō te nounou, e ʻohipa ʻino, e ʻohipa e arataʻi ia ʻoe i te pohe mure ʻore. Eʻita tātou e fanaʻo i te parahiraʻa i niʻa i te raʻi. Mea peʻapeʻa ʻia faʻaroʻo na tātou i te parau nō teie mau taʻata ʻo tei faʻahitihia i roto i te Pīpīria, mai ia Atana, mai ia Anania, ʻo Tafira, ʻo Iuta. Tē ʻite ra tātou ē, tō rātou huru, tei rave, te huru o tā rātou i rave, i roto i tō rātou oraraʻa, i roto i tō rātou oraraʻa pae vārua. ʻUa ʻite tātou ē tō rātou hopeʻa ʻo te pohe ia. I teie mahana, tē hinaʻaro rahi ra te Atua ia tātou e pūpū i tōna ora, e faʻaʻite i mua i te aro o te taʻata ē, ʻo Ietu anaʻe tō tātou ora. ʻO Ietu anaʻe te ʻēʻa e te parau mau. Nā ʻō ʻoia anaʻe tē nehenehe e tauturu ia tātou i te araraʻa ia tātou i te mau faʻanahoraʻa o te nounou taoʻa. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua Manate. ʻOrometua Freddy, tē vai atoʻa ra tō ʻoe manaʻo i niʻa i teie nei parau nō te upoʻotiʻaraʻa i niʻa i te nounou? Tē vai ra te maitaʻi, tē vai atoʻa ra te ʻino. ʻOia ānei, ʻorometua? E, te mau manaʻo mātāmua paʻi e hōroʻahia mai ra i ʻō nei, i roto i te haʻapiʻiraʻa Tāpati, tē nā ʻō ra e nounou, e ʻohipa ia ʻo tē vai ra i roto i te ʻāʻau o te taʻata, ʻo tā te mata taʻata e ʻore e ʻite atu, nō te mea, tei roto ʻōna i te ʻāʻau, hōʻē ā ʻōna e te ʻāʻau teitei, hōʻē ā ʻōna e te miʻimiʻi, hōʻē ʻohipa paʻi te reira, tei roto i te ʻāʻau tōna vairaʻa. E ʻitehia atu e te taʻata. Te auraʻa ra, nō te mea tei roto, mea fifi roa ia nō tātou te taʻata nei, ʻia ʻite atu, ʻia hiʻo atu ē, i terā nounou e vai ra i roto i te ʻāʻau te hōʻē taʻata, nō te mea tei roto mai. Te auraʻa ra, e ʻere i te mea ʻōhie. Tē nā ʻō ra te manaʻo i muri mai, te mau hara ʻiteahia, mai te haʻavare, mai te faʻaturi, mai te ʻeiā, te haʻamori ʻītoro, te haʻapaʻo ʻore i te Tāpati. e mau ʻohipa terā e ʻite matahia atu ra. E tē ʻite ra tātou ē nō terā mau fifi e ʻite matarohia atu ra, tē fifi ra paʻi tātou i te haʻapaʻoraʻa, te haʻapaʻoraʻa paʻi te reira, i te tāpeʻaraʻa ia tātou. Tē vai ra, tē ʻite ra tātou i te fifi, ʻia tāpeʻa paʻi ia tātou, ʻia ʻore ʻia topa. Te auraʻa ra, mai te peu e tei roto te nounou i te ʻāʻau e ʻite matahia, tē faʻaʻite mai ra ia te haʻapiʻiraʻa tāpati ē, mea fifi roa te nounou, te nounou paʻi i roto i te ʻāʻau o te hōʻē taʻata, nō te mea, nehenehe ʻōna e rave i te tahi ʻohipa, e i roto i te hiʻoraʻa a te taʻata e hiʻo mai ra, ʻohipa maitaʻi, terā rā, ʻia hiʻo-anaʻe-hia te niu, e nounou. Te auraʻa ra, e au mau, nā, fātata paʻi te haʻapiʻiraʻa tāpati, upoʻotiʻa i niʻa i te nounou, te uiraʻa, nā hea paʻi tātou e upoʻotiʻa ai i niʻa i te nounou, mā te ʻite te nounou, tei roto ʻōna i te ʻāʻau, e ʻitehia atu e tō tātou mata. Nā te reira e faʻaitoito mai tātou, ʻeiaha ia tātou e tāmata e ārai i te nounou, nā roto i tō tātou pūai taʻata, e ʻoiʻoi noa ia tātou te manaʻo ē, tei te Atua anaʻe ra ia te faʻanahoraʻa, e ʻitehia ai te mau mea atoʻa e vai ra i roto i te ʻāʻau o te taʻata. Te auraʻa ra, e faʻaitoito noa mai ra ia teie haʻapiʻiraʻa ia tātou ē, nā hea vau e upoʻotiʻa ai, ʻia māramarama ia vau, ʻia hoʻi vau i te Atua ra. E nā roto i te hoʻiraʻa i te Atua ra, mea nā roto ia ia Ietu, nō te mea Ietu, te hōhoʻa i hōroʻahia mai ē. E te fāriʻiraʻa ia Ietu, e ʻite atoʻa ia tātou ē, mai ia Ietu i arataʻihia e te Vārua Maitaʻi, ʻia nā reira atoʻahia ia tātou e arataʻihia e te Vārua, ʻite paʻi tātou i te faufaʻa nō te Vārua Maitaʻi, e reo e upoʻotiʻa ai. E te Vārua Maitaʻi, e faʻaʻite mai ʻōna, tā tātou paʻi tuhaʻa, maoti rā te faʻaroʻo ia. E te faʻaroʻo, e haʻapāpū te faʻaroʻo, nā roto i te haʻapaʻoraʻa i tā te Atua e parau mai. Te auraʻa, te mau parau atoʻa tā te Atua e parau mai, e rāveʻa tātou e ʻore ai e topa i roto i te nounou, tā tātou e haʻapaʻo, e haʻapaʻo i terā, manaʻo e parau nei, terā mau parau fafau atoʻa tā te Atua i hōroʻa mai, te māramarama o te reira mau parau fafau, e tauturu paʻi ia tātou mai terā ʻīrava i roto i Torinetia 1, pene 10, ʻīrava 13, te parau ra, eʻita te Atua e fāriʻi ʻia tāmatahia tātou i niʻa aʻe i tō tātou pūai. Te auraʻa ra, e hōroʻa mai rā te Atua i te rāveʻa ia tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia manuia, ʻia nā niʻa aʻe i te reira, nā niʻa aʻe paʻi i te reira fifi. E mai te peu e nounou ra, tē taʻa ra ia tātou, eʻita te Atua e fāriʻi ia tātou ʻia topa tātou i roto i te nounou, e tiʻaoro atu rā tātou iāna, nāna e tauturu mai ia tātou, ʻia ʻore tātou nā roto noa i tō tātou pūai taʻata. Te tahi vāhi tāʻu e ʻite ra, te nounou, mai terā, tātou, e ʻĒtārētia tātou, e ʻite tātou i roto i te puta Tenete, e piti nau, nā hea parau nā, nau parau faufaʻa roa, maoti rā te parau nō te tāpati, parau nō te mahana faʻaearaʻa, e te parau atoʻa nō te faʻaipoiporaʻa, e? Faʻaipoiporaʻa, te oraraʻa i rotopū i te tāne e te vahine, ʻua hōhoʻa paʻi ia te reira i terā ʻatiraʻa tā te Atua e hinaʻaro atoʻa mai ra ʻia tupu i rotopū iāna e tātou. ʻUa riro paʻi ia tātou mai te hōʻē vahine, ʻĒtārētia, te vahine faʻaipoipo ra, vahine momoʻa a te Atua, te vahine tā te Atua e hinaʻaro mai ra, e tō te Atua hinaʻaro ia tātou, ʻia fāriʻi ia tātou iāna, e ʻoia aʻe tō tātou hoa faʻaipoipo, e ʻere te tahi. Nō reira, ʻia nounou anaʻe tātou, parce que teie parau, tē parauhia mai ra, ʻaita e parauhia mai ra i te mau ʻētene, tē parauhia mai ra ia tātou, te mau tamariʻi nā te Atua, mai ia ʻĀtana, mai ia Tāpirama, e ora, tē parauhia mai ra te parau ia tātou. E mai te peu e tē nounou ra tātou, tē riro ra ia e piti fatu i roto i tō tātou ʻāʻau. Mai terā ia oraraʻa te tāne e te vahine, nā ʻō mai te vahine, ʻua here vau ia ʻoe, e tē vai atoʻa ra na, ʻaita ia hōʻē taʻata e ʻāfaro i te reira faʻanahoraʻa. Tē taʻa ra ia tātou te fifi paʻi o te nounou, tōna auraʻa ra, terā ia, tē tāvini ra tātou e piti fatu, tē hinaʻaro ra tātou i te Atua. Te Atua, tē hinaʻaro mau mai ra ʻōna ia tātou, ʻaita rā ʻōna e hinaʻaro e tātou, e hinaʻaro atu tātou iāna, e i te tahi atu, te tahi mea, te tahi mea, e mea ʻē atu, ʻaita ia, hinaʻaro te Atua, ʻōna, e ʻōna anaʻe, nō te mea ʻua here te Atua ia tātou, e tātou anaʻe, e tāpeʻa hoʻi te Atua i tāna ʻeuhue, mai tāna hoʻi i tāpeʻa e tae roa atu i te hopeʻa, ʻaita te Atua e tauiui, ʻoia, te parau ra i roto i te Marati pene 3 ʻīrava 6, ʻoia, ʻaita paʻi tōna e tauiraʻa, e ʻo Ietu, ʻoia huru inanahi, teie mahana, e a muri noa atu. Te reira, parau ia nō te nounou, ʻia nounou anaʻe, e faʻaʻite, tē faʻaʻite ra paʻi, te hape ia, te taʻata i roto i te nounou, e taʻata nō te Atua, e teretetiano, ʻia nounou anaʻe rā ʻōna, tē faʻaʻite ra ʻōna nā roto i te reira huru oraraʻa nounou, e te tahi hōhoʻa hape nō te Atua. Mai te peu e vaiiho noa te Atua, nā ʻō, ʻaita te Atua e mea, ʻaita ʻōna e haʻapeʻapeʻa, tē hinaʻaro mai ra iāna, e tē hinaʻaro atu e haere nā rāpae au. Tē taʻa ra ia tātou? Terā ia te fifi o te nounou. E nā hea ia tātou e manuia ai i te reira fifi o te nounou? Tā tātou ia e tuatāpapa. Māuruuru maitaʻi ʻorometua Freddy, teie nei mau haʻamāramaramaraʻa i niʻa i te parau o te nounou. Parau mau inanahi nei, ʻua fārerei au hōʻē māmā. E uiraʻa tāʻu i ani a teie nei māmā. E aha te parau nō te nounou? ʻUa hiʻo noa mai ʻōna iāʻu, nā ʻō mai nei iāʻu ē. ʻUa ʻite ʻoe i te nounou? E ʻite tātou e ʻite. E nounou rā tātou te taoʻa e ʻere nā tātou. Nā ʻō atu ra iāna, māuruuru maitaʻi māmā te reira mau pāhonoraʻa. E teie mahana, teie mahana ʻorometua mā, tē nā ʻō ra paʻi te Timoteo 2, pene 3, ʻīrava 1 e te 2. Nehenehe ʻoe e taiʻo mai, ʻorometua Manate? Tē nā hea ra, Timoteo 2? Timoteo 2, te pene 3, ʻīrava 1 e te 2. ʻĪrava 1 e te 2. Nā reira, tē taiʻo atu nei, Timoteo 1, pene 3, ʻīrava 1 e te 2. Tē nā ʻō ra tā tātou upoʻo parau, tē faʻaʻite nei Pauro ia Timoteo i te huru o te feiā e tupu a muri atu. ʻĪrava mātāmua. E tupu te ʻati rahi i taua anotau hopeʻa nei. ʻIa ʻite mai ʻoe. E riro te taʻata nei ei miʻimiʻi, e nounou moni, e faʻahaha, e teʻoteʻo, e faʻaʻino, e faʻaroʻo ʻore i te metua, e māuruuru ʻore, e te viʻiviʻi. E nehenehe ʻoe e taiʻo roa mai, ʻorometua, faʻahope roa mai i teie ʻīrava 5. Māuruuru. Nā reira. E te ʻīrava 5, e ʻīrava 3. E aroha ʻore, e tāhemo parau au, e pari haʻavare noa, e haʻapaʻo ʻore, e ʻiriā, e te au ʻore i te taʻata maitataʻi ra, e haʻavare, e mārō, e faʻateitei, e te hinaʻaro i te mau mea e navenave ai ra, ʻaore hinaʻaro i te Atua. E hōhoʻa, ʻīrava 5, e hōhoʻa paieti hoʻi tō rātou, ʻo te pūai rā o te reira ra, ʻua hunahia ia ia rātou, e fāriu ʻē ʻoe i te reira. Māuruuru maitaʻi te taiʻoraʻa, ʻorometua. Te uiraʻa, nō tātou paʻi teie mahana. ʻO tātou, tē tiʻaturi nei te parau a te Atua, i roto ānei i te ʻĒtārētia, e i rāpae aʻe te mau taʻata e faʻaroʻo mai ra ia tātou i teie mahana. E aha paʻi te parau nō tātou i teie mahana, te parau nō te faʻaitoitoraʻa ia rātou, i roto i teie nei mau haʻapiʻiraʻa, teie nei mau parau tā tātou e taiʻo nei, ʻorometua, ʻia ʻite rātou e aha mau te parau tā te Atua e faʻaʻite mai ra ia tātou i teie mahana, nō teie anotau hopeʻa. ʻOrometua Manate. Māuruuru maitaʻi Māmī Ana. Tē ʻite ra tātou ē, ʻua pāpaʻi Pauro i te reira parau, nō tātou iho ā tei ora i te anotau hopeʻa. Teie nei, e ui atoʻa tātou ē, ʻua tae ānei tātou i te anotau hopeʻa? Māmī Ana, tae noa atu te mau feiā atoʻa e faʻaroʻo mai nei tātou. Tē ʻite ra tātou ē, ʻia ʻite anaʻe tātou i teie mau ʻohipa atoʻa, mai te miʻimiʻi, te nounou moni, te faʻahaha, te teʻoteʻo, e te vai atu ā, tē faʻaʻite ra ʻo Pauro ē, ʻua tae tātou i te anotau hopeʻa. Nō te mea, te ʻohipa ia tā tātou e ʻite nei i teie mahana. Tōna auraʻa, ʻua tae tātou i te anotau hopeʻa, tē fātata mai ra ia ʻo tō tātou Atua Ietu Metia. Nō reira tātou i teie mahana, e faʻariro tātou te parau a te Atua, ei mōihaʻa arataʻi, ei mōrī, ei tūrama i tō tātou mau haereʻa. Nō reira, tē tiʻaturi nei au i teie mau parau, e tē faʻaitoito noa ra vau i roto i tōʻu oraraʻa ʻutuāfare, tae noa atu i roto i te oraraʻa ʻĒtārētia. ʻIa nehenehe te mau feiā atoʻa, ʻia nehenehe te mau feiā atoʻa e ora nei i raro aʻe i teie nei raʻi, ʻia tiʻaturi pāpū ʻoia i te parau a te Atua. Nō te mea ʻua hōroʻa mai te parau a te Atua nō tātou, nō te faʻaitoito, nō te faʻaʻite ia tātou ē, tei hea te parau mau, tei hea te parau haʻavare. E nō reira, Māmī Ana, ʻoaʻoa rahi tōʻu i te faʻaʻiteraʻa i teie nei parau a te Atua. Ā? Nō te mea ʻua faʻaitoito atoʻa te Atua iāʻu, nā roto ia te pāpaʻiraʻa a te ariʻi Tavita, ā, te tahi ʻīrava mātauhia e tātou i roto i te Taramo 119, e te ʻīrava 11, ā, tē haʻaputu nei au i tā ʻoe parau i roto i tōʻu ʻāʻau, ʻia ʻore vau ʻia hara iā ʻoe. ʻĀmene. E ʻohipa itoito ia teie mau parau e Māmī Ana, nāhea paʻi tātou e upoʻotiʻa i niʻa i te parau nō te nounou, nō te ʻāʻau miʻimiʻi, nō teie mau mea, mau faʻanahoraʻa tā Pauro e faʻahiti ra i roto i teie nei pene parau tā tātou. Mea nā roto ia te haʻafātata atu ā tātou i te pae ʻāvae o Ietu. I teie mahana nāhea tātou e nehenehe e faʻatata atu ai iā Ietu. Nā roto i tāna parau, nā roto i te tuatāpaparaʻa, nā roto ia i te taiʻoraʻa i te mau taime atoʻa o te parau a te Atua. Nā te reira e nehenehe e faʻaitoito ia tātou, ʻeiaha tātou ʻia topa faʻahou i roto i te mau māere, te mau herepata. E hau atu ra te reira, ʻaita e navaʻi noa i roto i te parau a te Atua, e au atoʻa rā tātou e haʻafātata atu ā tātou iā Ietu, mai tā ʻorometua Freddy faʻahiti aʻe nei. Nō te mea rave rahi mau taʻata i teie mahana, ʻaita e hōroʻa ra tō rātou taʻatoʻaraʻa i te Atua. Pēneiaʻe, nā roto i tā rātou mau hara, tā rātou mau ʻohipa tano ʻore i rave, i parau ai paʻi rātou ē, ʻeiaha, ʻaita e faufaʻa iāʻu ʻia haere atu i te pureraʻa, ʻaita e faufaʻa nōʻu e taiʻo i te Pīpīria, nō te mea e taʻata ʻino roa vau. Nāhea paʻi te Atua e hinaʻaro ai iāʻu? E au ānei te Atua iāʻu, i roto i tōʻu nei ʻino? Tē parau ra Ietu ē, e haere mai ʻoutou atoʻa. Tei teimaha te hopoiʻa, tei haʻarahi, e nāʻu ʻoutou e faʻaora. Mea nāhea ia tātou e nehenehe e haʻafātata atu iā Ietu? Mea nā roto i terā piʻiraʻa a Ietu Metia. ʻUa ʻite ʻoe, mai te peu e tuʻu noa tātou i roto i tō tātou feruriraʻa, eʻita hoʻi te Atua e fāriʻi faʻahou mai iā tātou, te parau haʻavare terā a Tātani e tuʻu ra i roto i tō tātou feruriraʻa. ʻO Ietu rā, ʻua ineine Ietu i te fāriʻi iā tātou. ʻIa au noa tō tātou. Nō te mea nā te Atua i muri mai e taui i terā huru ʻino tō tātou. E taui i terā hiaʻai o te nounou i roto i tō tātou ʻāʻau. Mai te peu eʻita tātou e haere iā Ietu, eʻita tātou e manuia. Nehenehe noa tātou e haere fārerei i te ʻorometua, haere fārerei i te mau feiā faʻaroʻo, nō te faʻaitoitoraʻa iā tātou, mai te peu eʻita ʻoe e haʻafātata atu ā ʻoe iā Ietu, eʻita te Atua e nehenehe e tomo atu i roto i tō ʻoe ʻāʻau. Nō te mea tē piʻi nei te Atua iā tātou i teie mahana. ʻA ʻiriti mai te ʻūputa o tō ʻāʻau. ʻUa ineine au nō te tomo atu i roto. E nō te raveraʻa i te tahi mau faʻanahoraʻa maitaʻi. Nō te raveraʻa i te ménage i roto i tō tātou ʻāʻau. Nā te Atua e tāmā iā tātou. E ora iā tātou ʻia rave i te tahi faʻaotiraʻa pāpū nō te haʻamouraʻa i te mau mea, nō te mea ʻua ʻite Ietu, mai te peu e tupu rahi te mau mea, ʻua fātata tōʻu haereraʻa mai. E hoʻi mai au nō te tiʻi i te mau feiā, ʻia ʻore atoʻa rātou, ʻia ʻore te rahiraʻa o te mau feiā e topa rahi, tae noa atu i te mau feiā faʻaroʻo i roto i terā mau faʻanahoraʻa. Nō tātou rā i teie mahana. Tē ʻiriti te Atua te tahi ʻohipa, te tahi purōmu nō tātou, te tahi ʻēʻa. Nō te haʻamanaʻo tātou i teie mahana. Nā roto i tāna parau, nā roto i te mau pāpaʻiraʻa atoʻa o te mau ʻāpōsetolo. E ara tātou i teie mau mea. Nehenehe tātou e pohe i roto i te pohe mure ʻore. I teie rā mahana, mai te peu ʻua ineine tātou, ʻa fāriʻi tātou iā Ietu. ʻA tāvini tātou iā Ietu i teie mahana. ʻIa nehenehe teie mau ʻohipa tā tātou i taiʻo iho nei, mau ʻohipa ʻino, ʻia morohi, ʻia ʻore roa i roto i tō tātou oraraʻa, i tō tātou ʻatiraʻa, i tō tātou Atua. Terā riʻi paʻi te tahi manaʻo, Māmī Ana, māuruuru. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua Manate. ʻOrometua Freddy, tē nā ʻō ra nei ē, ʻaore roa hoʻi e taoʻa tā tātou i hōpoi mai i teie nei ao. ʻAita atoʻa e nehenehe e hōpoi atu i tōna ra pātereia, Te uiraʻa i nei, ʻorometua. Mai te peu e māʻa tā tātou, e ʻahu ānei, e aha atu ā ia tā tātou e hinaʻaro nei, ʻaita ānei tātou e māuruuru ra i te mau mea atoʻa nō ʻō mai i te Atua ra, ʻorometua? Te reira, tā Pauro e faʻaitoito mai ra ia tātou, ʻia taiʻohia teie mau ʻīrava, i roto i te Timoteo 1 i te pene 6, e ʻīrava 6. Tē nā ʻō ra paʻi te ʻīrava 6 ē, ʻāreʻa te paieti e te māuruuru ra, ʻo te taoʻa rahi mau ia. Te auraʻa ra, terā taoʻa rahi e ʻoaʻoa mai ai, e ʻoaʻoa mau ai te hōʻē taʻata, terā ia, tē ora ʻōna i roto i terā oraraʻa paieti, te auraʻa ra, te oraraʻa, mea tāʻamuhia paʻi ʻōna i roto i te Atua, mea faʻaipoipohia ʻōna i te Atua, e tōna oraraʻa i te mau mahana atoʻa, tē ora ra ʻōna e te Atua. Hinaʻaro paʻi e, i roto i te ʻīrava 7, tē nā ʻō ra, ʻaita roa hoʻi ā tātou e taoʻa i hōpoi mai i teie nei ao, e ʻua ʻitea pāpūhia hoʻi ē, ʻaita roa e taoʻa e tiʻa ʻia hōpoi atoʻa, ʻia haere e tātou ra. E teie nei, e māʻa tā tātou e te ʻahu, ʻia māuruuru tātou i te reira. ʻĪrava 9, ʻāreʻa te feiā e mārō, e ʻia rahi te taoʻa, e roʻohia ia e te ʻati, e te mārei, e te nounou maʻamaʻa, e rave rahi, e ʻino ai te taʻata ra, e topa tāʻue ai te taʻata i roto i te ʻino, i roto i te ʻino rahi, faʻaruʻe roa ra, e te pohe mure ʻore. E te ʻīrava 10, tē nā ʻō ra, ʻo te nounou moni hoʻi te tumu o te mau mea ʻino atoʻa nei, ʻua taʻa ʻē roa hoʻi te tahi pae i te parau nei, i te tītau noa ra i te reira, e ʻua pātiatia pupū roa ia rātou iho i te ʻoto e rave rahi. Te auraʻa ra, tē parau mai ra ʻo Pauro ē, tē ʻamu ra ʻoe, tē ʻahu ra ʻoe, tē tāmaʻa ra, ʻua rave i te reira. ʻAita hōʻē ā e toʻo i fānauraʻahia mai, ʻaita hōʻē ā mea, e mea pāpū atoʻa i haere nā ʻoe, e hōpoi ʻoe, ʻaita. Nā hea rā ia te hōʻē taʻata e paieti, e ʻoaʻoa ai, terā ia, mai te peu ē, tē ora ra ʻōna i terā oraraʻa paieti, e ʻia parau nei rā tātou e oraraʻa paieti, tē faʻafaufaʻa ra ia tātou i te parau nō te Atua, te auraʻa ra, tē ora ra ʻōna e te Atua, ʻua riro te Atua ʻo tāna ia faufaʻa, e nō te mea, ʻo te Atua tāna faufaʻa, e ʻore roa tēnā e parau nei, e ʻore roa paʻi te faʻatianianiraʻa o te mau mea atoʻa nō teie ao, unauna noa atu i roto i te hiʻoraʻa taʻata. E nō te mea, ʻo te Atua tāna i pāpū, e ʻo te reira te faufaʻa mau, e vai e a muri noa atu, e tupu noa, e ʻoaʻoa noa tō ʻoe oraraʻa e te Atua, mai terā hoʻi e faʻaʻitehia ra i roto i te Tenete, te ʻōmuaraʻa ra ia te reira, e ʻia haere atu tātou i te Atua ra, tā te Atua e faʻaineine mai ra, e oraraʻa ʻoaʻoa noa. ʻAita e hopeʻaraʻa, e mea ʻāpī noa i te mau mahana atoʻa, ʻaita e hopeʻaraʻa. E ʻia rave ʻoe i te ʻohipa, e ʻoaʻoa noa ʻoe i te ʻohipa tā tō ʻoe rima e rave. E te pae māramarama atoʻa ra ia te oraraʻa, e oraraʻa ʻārue noa i te Atua, e oraraʻa haʻamaitaʻi noa i te Atua, e oraraʻa, nā hea parau na, tei roto noa paʻi i te ʻoaʻoa, tei roto noa i te hotu rahi. Tā te Atua ia, te reira ia terā Atua, tāna hinaʻaro mai ra ia tātou, ʻia ʻaraʻara tō tātou mata, e faʻaruʻe tātou i teie nounou, tē hinaʻaro hoʻi e hoʻi faʻahou mai i roto i te parau paʻi nō terā ʻīrava i taiʻohia ra, te mau ʻohipa paʻi e tupu i te mau mahana hopeʻa, e ʻo Raotikia, ʻĒtārētia a te Atua i te mahana hopeʻa, te huru o te taʻata nō te Atua i te mau mahana hopeʻa, terā ia, e piti ʻāvae tōna, ʻaita ʻōna i toʻetoʻe roa, ʻaita ʻōna i veʻaveʻa roa, mea, nā hea parau na, mea pūmahana ʻōna, te auraʻa, mea ʻānoʻi paʻi, ʻua ʻānoʻi ʻōna te Atua, hōʻē te reira tā tātou e parau ra, te nounou, te tumu o te nounou, ʻo Tātani, ʻia nounou anaʻe tātou, ʻia haʻamanaʻo ʻoiʻoi noa ia tātou ē, ʻo Tātani ia terā tā tātou e fāriʻi ra i roto i tō tātou ʻāʻau. E tō tātou ʻāʻau, ʻua hinaʻaro ia te Atua, ʻōna, e ʻōna anaʻe i roto i tō tātou ʻāʻau. Te auraʻa ra, i teie mahana, te rāveʻa paʻi nō te, nā hea parau na, nō te ārai paʻi tātou i ʻore i roto paʻi i te nounou, ʻia faʻaoti ʻoiʻoi noa tātou i teie nei ē, e fāriʻi vau i te Atua, e ʻo te Atua anaʻe ra, ʻo Ietu, e ʻo Ietu anaʻe, te Vārua Maitaʻi, e te Vārua Maitaʻi anaʻe, ʻeiaha te tahi mea ʻē atu. Nā hea parau na, noa atu e aha tō huru oraraʻa i roto i te ao nei, nō terā rā mea ʻua pāpū ʻoe tei roto i te Atua, te reira, te reira ʻoaʻoa mau, e. E veve noa atu e vau tei roto rā vau i te Atua, e taʻata taoʻa rahi ia. Te tahi parau tā hinaʻaro ra e mea, e mea atoʻa paʻi tātou, nō te mea i roto i te mau faʻaitoitoraʻa e faʻaitoitohia mai ra, ʻia riro paʻi tātou, haʻapāpū, e fāriʻi tātou iā Ietu, fāriʻi iā Ietu, nō te Atua, e nō te Atua anaʻe, e ʻia haʻamoʻahia tātou i roto i te reira tiʻaturiraʻa. E tē nā ʻō ra, te ʻohipa a te taʻata i te mau mahana atoʻa i muri mai, te pure ïa, nā hea parau, te haʻapaʻo i tā te Atua parau, te auraro. Tē vai ra paʻi terā ʻīrava i roto i te Amosa pene 8, ʻīrava 11 ānei mai te reira te huru, tē nā ʻō ra paʻi ʻia tae i te mau mahana hopeʻa, e ʻitehia mai ai te oʻe i niʻa i te fenua nei, ʻeiaha te oʻe faʻahou i te māʻa e te pape, e oʻe rā i te parau nā te Atua, e hinaʻaro ai te taʻata i te parau nā te Atua, e ʻite rā te parau nā te Atua, e ʻite faʻahouhia, nō te mea, ʻua tae ïa i te ʻōtiʻa tā te Atua e faʻataʻa. Teie te taime, teie paʻi te taime, nō reira, te parau ra paʻi ē, i teie mahana, ʻia ʻoutou i faʻaroʻo i tōʻu reo, ʻeiaha e faʻaʻite tāʻau, teie ïa mahana. Te auraʻa ra, nō tātou paʻi ʻia haʻamātau tātou i te Atua nā roto i te taiʻoraʻa i tāna parau. E ʻia tae noa atu i taua tau ra, ʻaita faʻahou te parau nā te Atua, ʻaore i te hororaʻa tātou, ʻaita i roaʻa ia tātou tā, teie nei rā, ʻua mātau ai tātou i te Atua, e paraparau mai te Atua ia tātou, e faʻaroʻo paʻi tātou iāna i paraparau noa atu, ʻaita i teie Pīpīria, ā? Te reira tā tātou e faʻaitoito ra, te reira tā te Vārua Maitaʻi e faʻaitoito mai, ʻia tupu maitaʻi terā hōʻēraʻa i rotopū ia tātou e te Atua, ʻore noa atu e te Pīpīria i tō tātou ʻārepurepu rima, ʻua mātau rā tātou i te Atua, ʻia paraparau mai te Atua, e faʻaroʻo tātou i tōna reo, e mea māramarama maitaʻi, e mea pāpū maitaʻi tāna e parau mai ia tātou, i terā ïa, i haere na ʻo Ietu i te hōʻē vāhi. Nō tae ïa mai, tei roto ʻōna i te pure, tei roto ʻōna i tā te Atua parau, e parau mai te Atua, haere ʻoe i ʻō, tē vai ra te vahine Tamaria i ʻō, haere ʻoe i ʻō, tē vai ra terā, tē vai ra terā. Tā te Atua atoʻa ïa e faʻaitoito mai ra ia tātou, nō reira i teie mahana, terā parau tohu, parau tohu, nā parau poro a nā merahi i tō toru i te ʻĀpōtarupo pene 14, mataʻu i te Atua. E nā hea parau, haʻamori i te Atua. Ora, e hoʻi mai paʻi te Atua ra te ʻiteraʻa ē, tei te Atua ra te ora. Haʻahoʻi roa ia tātou i roto i te Tenete pene 1, te pāpūraʻa mau te reira, te Atua, te tumu o te mau mea atoʻa, te fānauraʻahia mai ʻoe. ʻAita hōʻē, te fānauraʻahia mai ʻo Atamu, te hāmani, ʻaita hōʻē tāna, tei te Atua ra, e tei te Atua te faʻanahoraʻa, te hōroʻa mai te Atua i tāna parau, e ʻua faʻataʻa mai te Atua, ʻamu ʻoe i terā, te mea maitaʻi na, ʻeiaha terā, e terā i tāna parau ra, ʻeiaha, terā ïa, e ʻino, e te maitaʻi rāʻau, e te maitaʻi. ʻEiaha paʻi te oraraʻa ʻānoʻi. ʻEiaha paʻi tātou e tamariʻi nā te Atua hinaʻaro, e hinaʻaro atoʻa ia tātou i Tātani nā roto i te nounou. ʻAita ïa te Atua hinaʻaro, ʻaita ïa te reira, ʻaita te reira faʻanahoraʻa i te pātireia, e ʻaita ïa e ora i te pātireia. Haʻapāpū maitaʻi, haere tātou i te Atua. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua Freddy. ʻOrometua Manate, ʻaita te reira e parau mai ra ia tātou ē, e haʻamoʻe roa i te mau mea i muri, e peʻe i te haereraʻa o te Mesia, ʻia noaʻa te parapaio, ʻoia hoʻi te ora mure ʻore, e ʻia ʻoaʻoa noa tātou, e tae noa atu i tōna hoʻiraʻa mai. Tē nā ʻō ra te ʻīrava Isaia, ʻorometua Manate, Isaia pene 55, ʻīrava 6 e te 7. Nehenehe ʻoe e taiʻo mai, ʻorometua. E. Isaia, pene 55. 55. 55. ʻĪrava 6 e te 7. Tē taiʻo atu nei. Isaia pene 55, ʻīrava 6 e te 7. E ʻimi ʻoutou iā Iehova, ʻoi ʻitea ai ʻoia, e tiʻaoro ʻoutou iāna, ʻoi fātata mai ʻoia. E faʻaruʻe te paieti ʻore i tōna haereʻa, e te taʻata parautiʻa ʻore i tōna manaʻo, ʻa hoʻi ai ʻoia iā Iehova, e nāna ʻoia e aroha mai. E hoʻi i tō tātou Atua, tē rahi ra hoʻi iāna te faʻaʻore i te hara. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, terā ïa e aniraʻa tāʻu iā ʻoe. ʻAita te reira e parau mai ra iā tātou ē, ʻia haʻamoʻe roa i te mau mea i muri, e peʻe i te haereʻa o te Mesia, ʻia noaʻa te parapaio, ʻoia hoʻi te ora mure ʻore, e ʻia ʻoaʻoa tātou, e tae noa atu i tōna hoʻiraʻa mai. Terā te uiraʻa. Māuruuru maitaʻi. E, tē faʻahiti ra te parau ē, te parau o teie nei ao, te mau ʻohipa faʻanahoraʻa o teie nei ao, tē faʻaitoito ra ʻo Itaia ia tātou ē, e ʻimi noa hoʻi tātou ia Iehova. Nō te aha? Nō te mea e ʻimi tātou te Atua, tei pūpū i teie mau maitaʻi, tei pūpū, tei hōroʻa i teie mau taoʻa i roto ia tātou. Nō te aha ʻaita tātou e nehenehe e tūtau tō tātou tiʻaturiraʻa i roto i te mau mea e haʻamaitaʻihia, i roto i te mau mea e hāmanihia e te rima o te Atua? Mai tā ʻorometua Freddy e faʻahiti ra, e aha, nā teie mau mea e haʻamaitaʻi iā ʻoe, ʻaore rā nā te Atua tei hōroʻa i teie mau mea? E ʻite ra tātou i teie mahana, nā roto i teie mau parau, nā roto i teie nei parau a te perofeta Itaia, tē faʻaitoito ra ia tātou i teie mahana. ʻEita tātou e ʻimi noa i te Atua nā roto i te mau raveraʻa. E ʻimi atoʻa ra te Atua, e ʻimi atoʻa ra tātou i te Atua i roto i tō tātou feruriraʻa. Nō reira, hinaʻaro atoʻa nei au faʻahiti i te tahi manaʻo pūai atoʻa, i roto paʻi i terā parau tā ʻorometua Freddy i parau iho nei. Te nounou, e ʻohipa ʻite-ʻore-hia te reira. Nā vai rā e haʻapāpū ia tātou ē, e nounou, e taʻata nounou tātou, nā roto i tā tātou mau raveraʻa? Te ʻeiā ānei, te haʻavare ānei, te raveraʻa i te ʻohipa ʻino, nā te reira haʻapāpū ia tātou ē, ʻo vai tō muri mai i te reira? ʻO te nounou. Nā roto rā i te reira mau mea. E aha te mea tā tātou e au ʻia nounou i teie mahana? E aha te mea tā tātou e au ʻia au i roto i tō tātou oraraʻa? E ʻere ānei te ʻohipa paieti? E ʻere ānei te maitaʻi? E ʻere ānei te hinaʻaro, te hotu o te vārua, te ʻoaʻoa? Pauroa te reira i roto i tō tātou oraraʻa. Haʻapāpūraʻa ia tātou ē, terā mau ā te perepaio. Nā te Atua e pūpū i roto i tō tātou rima. ʻIa noaʻa ia tātou te huru o te Mesia, ʻua noaʻa ia ia tātou te ora mure ʻore. Te mau mea atoʻa tā te Atua i hāmani nō tātou i teie mahana. ʻEita te Atua e nounou i terā mau faʻanahoraʻa. ʻUa mea nounou aʻe te Atua i tō ʻoe ʻāʻau i teie mahana. ʻAita te Atua e nounou nei i te mau haʻamaitaʻiraʻa, te mau ʻohipa tāna i paieti. E parau ra tātou, mea au nā te Atua te mau mea. Mea ʻua hōroʻa ʻoia i roto i te rima nō ʻoe te taʻata nei. ʻIa tīʻaʻau maitaʻi ʻoe. ʻIa haʻapaʻo maitaʻi ʻoe. ʻEiaha nō tōna maitaʻi, nō tō ʻoe rā maitaʻi. Nō te mea rā ʻua faʻariro ʻoe terā mau faʻanahoraʻa, terā mau taoʻa nā ʻoe, ei Atua nō ʻoe, ʻaita atu ra e tuhaʻa faʻahou tō te Atua i roto i tō tātou ʻāʻau. Nō te mea, ʻo vai tei pūhapa i roto i tō tātou ʻāʻau? E ʻere ʻo te Atua faʻahou. ʻO te mau mea atoʻa ra, te moni ānei, te mau taoʻa ānei, ē? Mau ʻohipa atoʻa o teie nei ao, ʻoia ia tei pūhapa, tei pārahi roa i roto i te ʻāʻau o te taʻata. Haʻamanaʻo tātou, Māmī Ana, ʻua haʻapiʻi Ietu ia tātou, nāhea tātou e ora i roto i teie nei ao. ʻAita ānei noaʻa ia Ietu i terā nounou atoʻa i te mau ʻohipa o teie nei ao? ʻAita roa, nō te mea ʻoia ia te fatu o te mau mea. Te mea rā tāna i haʻapiʻi ia tātou i teie mahana, e ʻimi ʻoutou i te Atua, e ʻimi ʻoutou ia Iehova. Nā roto i te pure, nā roto i te tuatāpaparaʻa i te Pīpīria. Terā te mau mea faʻahiahia tā te Atua i vaiiho nō tātou i teie mahana. Nō te aha? Nō te mea ʻua ʻore roa te mau faʻanahoraʻa i roto i te ʻāʻau o te taʻata. Hinaʻaro te Atua e faʻahoʻi faʻahou mai terā hōhoʻa mātāmua i roto i te taʻata. Terā hōhoʻa faʻatura, terā hōhoʻa auraro, terā hōhoʻa haʻamori i te Atua. I roto i tōna ʻāʻau, i roto atoʻa i tōna ʻutuāfare. Nō te mea ʻua moʻe roa te reira. Nā vai haʻamoʻe? Nā te hara. ʻOe te taʻata i muri mai i te hara. ʻO te tiaporo. Nāna i tūraʻi i te taʻata, ʻia rave i te hara. ʻIa riro te hara ei hopoiʻa nāna. Terā rā ʻua tae mai ʻo Ietu i roto i tō tātou nei ao. ʻUa parau Ietu ē, vaiiho nāʻu e ʻamo i terā hopoiʻa nō ʻoutou. ʻUa maraʻa ānei ia Ietu, e ʻua maraʻa. Tā tātou ia hinaʻaro e haʻapōpō maitaʻi i tō tātou Atua, haʻamāuruuru maitaʻi iāna. ʻAuaʻe ʻōna i faʻaʻite i te tahi faʻanahoraʻa maitaʻi. E teie mahana, eʻita tātou e nehenehe faʻahou e rave i te mau ʻohipa tano ʻore o teie nei ao. Nō te mea mai te peu tē rave faʻahou ā tātou, mā te ʻite tātou i te parau mau, tē haʻapātiti faʻahou ra tātou ia Ietu i niʻa i te tātauro. Mā te parau ē, ʻaita e faufaʻa te ʻohipa tā ʻoe i rave i roto i tō mātou oraraʻa. I teie rā mahana, tātou tei mataʻu i te Atua, tei faʻahanahana i tōna iʻoa. Nā tātou e faʻaʻite, nā roto ānei tā tātou mau parau, nā roto ānei tā tātou mau raveraʻa, nō te faʻaʻite atoʻa i te mau feiā atoʻa tei ʻore e tiʻaturi i te Atua. ʻA faʻaitoito i te auraro i terā Atua tei faʻaora iā ʻoe, tei rave i tō ʻoe tiʻaraʻa taʻata pohe i niʻa i te tātauro. Nō reira, terā ia te tahi huru tā te Atua hinaʻaro e ʻite i roto i tāna mau tamariʻi. Nō te mea, tōna huru i teie mahana, mai tā tātou hoʻi i taiʻo, nā roto i te pāpaʻiraʻa a Pauro, ʻua ʻitehia te miʻimiʻi, te faʻahaha, te taparahi taʻata, te ʻino e te vai atu ā. Faʻahoʻi mai rā tātou i te mea maitaʻi i roto i tō tātou oraraʻa. ʻIa ʻore anaʻe, ʻua faufaʻa ʻore i tō tātou oraraʻa i niʻa i te fenua nei. E ʻere te ʻohipa a te Atua, ʻohipa māmā ʻia ravehia, ʻia rave pāpū rā tātou i teie mahana. ʻAuaʻe te parau a te Atua e parau ē, tariʻa tōna e faʻaroʻo ia. Nā tātou noa hoʻi e faʻaitoito. Te ora mure ʻore, e ʻohipa terā nā te taʻata tātaʻitahi. Nā tātou e faʻaoti i teie mahana. Tāmau ā tātou i te rave te ʻohipa tano ʻore, ʻaore rā e ʻimi tātou i te Atua i teie mahana. Mea ʻua faʻahiti atoʻa ʻo Ietu i roto i te Mataio, i te pene 6, i te ʻīrava 33. E mata nā mua roa i te ʻimi i te pātireia o te Atua, e te parau tiʻa nāna ra. Nō te aha paʻi Ietu i nā reira ai? Nō te mea terā anaʻe faufaʻa e ʻitehia ra i roto i te mau tamariʻi a te Atua, e i roto i te Atua. I te pārahi noa ra i roto iāna. Noa atu ai te māʻa, noa atu ai te ʻahu. Tē vai ra te Atua i roto i tō ʻoe oraraʻa, ʻua navaʻi roa i reira. I teie rā mahana, ʻua hinaʻaro te taʻata e horo haere i roto i teie nei ao, e ʻimi haere i te mau taoʻa. ʻA manaʻo rā tātou, eʻita te Atua e ʻōpani ia tātou, ʻia ʻimi i terā mau maitaʻi, terā mau taoʻa. E uiraʻa rā, ʻo vai te taʻata mātāmua, ʻo vai te faʻanahoraʻa mātāmua i roto i terā mau faʻanahoraʻa? ʻO te Atua ānei, ʻaore rā teie mau taoʻa? Terā te uiraʻa rahi. Terā te uiraʻa rahi. I teie mahana, haʻapāpū rā tātou i teie mahana, e ʻimi nā mua roa. ʻIa ara anaʻe tātou te Atua nā mua. ʻIa taʻoto anaʻe tātou te Atua nā mua roa. ʻIa rave anaʻe tātou i tā tātou ʻohipa te Atua nā mua roa. ʻIa tāmā anaʻe tātou te Atua nā mua roa. E au e pauroa te mahana te Atua, te Atua, te Atua, te Atua. Māuruuru maitaʻi. E ani tātou i tiʻaturi i te taʻata, tē vai ra te mau taʻata e au ʻia tiʻaturi. Mau feiā ïa tei peʻe, tei rave atoʻa te hinaʻaro o te Atua. Nō reira, eʻita tātou e nehenehe e ʻānoʻi i te mau mea atoʻa. Soit tei te Atua ra, soit tei te taʻata ra. Eʻita rā tātou e nehenehe e ʻānoʻi, mai tā ʻorometua Freddy e rave ra. Eʻita atoʻa tātou e nehenehe e parau ē, ʻia raʻa tō ʻoe iʻoa, ʻia tae mai tō ʻoe ra, ʻia haʻapaʻohia i tō ʻoe hinaʻaro i te fenua nei. Te rahiraʻa o te taime, tē rave noa ra te taʻata i tōna iho hinaʻaro. Te auraʻa ʻua haʻavare ïa ʻōna i roto i tāna pure. Nō reira, faʻaitoito anaʻe tātou i te faʻanahoraʻa a te Atua i roto i tō tātou hinaʻaro. ʻEiaha rā tō tātou hinaʻaro e faʻanaho i roto i tō te Atua ra. ʻAita e haere i reira. Terā ïa te tahi manaʻo. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua Manate. ʻOrometua Freddy, nehenehe, tē haere noa ra tātou i te potoraʻa o tā tātou hora. Nehenehe ʻoe e pūʻohu mai te taʻatoʻaraʻa o tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati i te roaraʻa o te hepetoma. E muri mai, nā ʻoe e faʻaoti mai i tō tātou pureraʻa, ʻia hope aʻe tō manaʻo tāʻatoʻa. ʻOia, nā reira, māuruuru maitaʻi. E hinaʻaro au e taiʻo atu e piti nau ʻīrava, te ʻīrava mātāmua, tei roto i te Iosua pene 24, e te ʻīrava 15, ʻia tae i te pae hopeʻa, e taiʻo atu ra vau i te taʻatoʻaraʻa, tē nā ʻō ra, e mea ʻino ia ʻoutou i haʻamori iā Iehova, e faʻataʻa na ʻoutou i teie nei mahana i tā ʻoutou e haʻamori. ʻO te mau atua ānei a tō ʻoutou mau metua i haʻamori i te tahi pae pape ra, e te mau atua ānei a te ʻāti Amori nei, nō rātou te fenua tā ʻoutou e pārahi nei, ʻāreʻa vau, e tōʻu ra ʻutuāfare, e haʻamori ia mātou iā Iehova, ā? E te tahi, tei roto ia i te ʻOhipa i te pene 20 e te ʻīrava 15. Te vāhi hopeʻa roa, te faʻaʻite ra paʻi Ietu, tē nā ʻō ra, e mea maitaʻi i te hōroʻa atu i te rave mai. Rave mai. Huru e, e pāhonoraʻa paʻi teie, nāhea paʻi ʻia upoʻotiʻa i niʻa iho i te nounou. Maoti rā, ʻia hoʻi ia tātou i te Atua ra, ʻia hoʻi tātou iā Ietu, vaiiho tātou e arataʻi nā te Vārua Maitaʻi, e ʻite atu tātou i te huru o te Atua, e Atua hōroʻa noa, e mea ʻoaʻoa nāna te hōroʻa i te tāpeʻa. Tē nā ʻō ra ʻōna, ʻaita tōna e māuruururaʻa, e ʻoaʻoaraʻa i te pohe o te taʻata hara e pohe ra e teie nāna, nā hea paʻi tātarahapa, fāriu, ʻia ora, terā ia te huru o te Atua. Tē vai ra paʻi terā hinaʻaro, te tahi i roto i, e hope tātou i roto i te nātura, ā? E rave paʻi, nā hea paʻi, e haru ai tātou i te tahi manaʻo, faʻaauhia te nounou i te aha, e te nounou, terā ia taʻata ʻāʻau miʻimiʻi, ʻaita paʻi hinaʻaro e hōroʻa, ʻāreʻa Ietu, mea hōroʻa noa ia, e tā Ietu e parau mai ra, mea rahi aʻe te ʻoaʻoa e roaʻa mai i te taʻata, terā e hōroʻa ra, i terā taʻata e tāpeʻa mai ra. ʻIa tanu e tātou hōʻē tumu rāʻau, hōʻē tumu uī, ē? Mai te peu ē, terā tumu uī, ʻaita paʻi ʻōna e hōroʻa i te māʻa. Mea ʻoiʻoi roa tātou e te tāpū, e parau tātou e faʻaʻore i te reira huru, ā? Terā rā tumu uī e hōroʻa ʻōna i te māʻa, mea rahi te māʻa, e riro ei ʻoaʻoaraʻa, e fānaʻoraʻa nā te taʻata, tae noa atu i te mau manu o te reva, tae noa atu i te mau ʻanimara. Terā ia, terā taʻata miʻimiʻi ʻore, ʻo tei fāriʻi ē, i ʻō ʻōna i te Atua ra, terā ia tōna hōhoʻa, e riro mai ʻōna mai terā, nā hea parau, tumu rāʻau hotu rahi, e riro atu ai ei nō te taʻatoʻaraʻa, nō te mau manu o te reva, nō te mau ʻanimara atoʻa o te fenua nei. E te reira, ʻia au ia i terā faʻaotiraʻa, nō reira, mea roa terā mau manaʻo e hōroʻahia ra e tō tātou taeaʻe, tō tātou manaʻo, ʻaita, hoʻi mai tātou i te Atua ra. Tiʻaturi i tā te Atua. Hiʻo tātou i tāna parau. Te mau mea atoʻa tāna i hāmani, mea maitaʻi anaʻe. E tāna e fafau mai ra nō tātou i roto i te oraraʻa a muri atu, mau mea, ʻaita i ʻitehia e te mata taʻata, ʻaita e faʻaroʻohia e te tariʻa, ʻaita i roto i te ʻāʻau, ʻo te reira. E te reira mau mea, e ʻite noa tātou, mai te mea ē, tei roto tātou i te Atua. Mea nā roto i te faʻaroʻo tātou e ʻite ai i terā mau mea, ʻite-ʻore-hia, ʻia au ia i terā tātararaʻa i roto i te Hepera pene 11, ʻīrava 1. Nō reira, te manaʻo rahi, terā hoʻi tā ʻoe i te ihora, ē? E ʻimi iā Iehova, ʻoi ʻitea aʻe ʻoia. E te taime e ʻitehia ai te Atua, teie ia taime, nō reira, ʻia tiʻa ʻoutou e faʻaroʻo i taʻu reo, ʻeiaha e faʻaʻite te ʻāʻau. Ē, te parau ra ia, ʻia hoʻi mai rā te Tamaiti a te taʻata nei, tē vai ra ānei te faʻaroʻo i te fenua nei, te auraʻa, manaʻo i roto ra, tē tiʻaturi mai ra ia te Atua ē, tē tiʻaturi mai ra ia Ietu ē, tē vai ra te feiā e faʻaroʻo mai ra iāna, e parau, e hoʻona ia tōna taime i tōna hoʻiraʻa mai, ʻaita ʻōna hoʻi faufaʻa ʻore noa mai, ā. Nā tātou te reira e faʻaoti, e te faʻaitoitoraʻa, e hoʻi ana e tātou i te Atua. Māuruuru maitaʻi. Te Atua i tō tātou pure. ʻOia mau tō mātou Atua, ʻo ʻoe ʻaita ʻoe i fiu, e tē ʻanaʻanatae noa nei ʻoe i te paraparau mai mātou, i te tāparuraʻa mai mātou, mā te tūturi roa mai i mua i tō mātou aro, tō te tahi, tō te tahi, ʻia hoʻi atu mātou, ʻia fāriʻi mātou iā ʻoe, ʻia tiʻaturi atu mātou iā ʻoe, nō te mea e ʻite ia tō mātou mata i terā mau maitaʻi atoʻa tā ʻoe e faʻaineine mai ra nō te feiā atoʻa hinaʻaro atu nei iā ʻoe, e tiʻaturi atu nei iā ʻoe. Nō reira, tauturu ia mātou pāʻatoʻa, i te pū nō te reo o te tiʻaturiraʻa, tae noa atu ia rātou pāʻatoʻa i faʻaroʻo mai, ʻeiaha noa i Pōrīnetia Farāni, i roto i te ao tāʻatoʻa, ʻia au i te mau rāveʻa atoʻa tā ʻoe i tuʻu mai i roto i teie nei ao, e ʻite ai te taʻata i tā ʻoe ʻevaneria mure ʻore. Nō reira, māuruuru tō mātou Atua, tā mātou ia pure faʻatae atu nei, I te aroha mai ā ʻoe ia mātou, faʻataʻa ʻē roa i tā mātou mau hapa atoʻa, tā mātou i aniraʻa, e ani atu nei iā ʻoe nā roto i te iʻoa maitaʻi roa o Ietu, tō Tamaiti tere, tō mātou Faʻaora, hōʻē roa ra e hoʻi vave mai nei. ʻĀmene.